Leon, Nika De Leon, Lovely Curafe, Len Musni, LV Puno, Russell Perez, ding kapatad tamung magmasusi king karelang kebaitan, Mary Ann Cabildo at Lota Limjoco. At ding naman pung magmasusi king anibersaryu ning karelang kasal, di Eddie and Lina Peña. Ding kapatad tamung magpa-special intention, di Peter and Lydia Benson, Jose T. Lasatin, Rebecca Mercado, Chona Cunanan, Tess Cunanan, Jeffrey Pangan, Santuario de Mexico Memorial Garden, Nick and Fe Despues, J. and Katrina Oligario, Amabel Serrano, Antonio Serrano, Rick Martinez, Jasmine Venus and Andre Sumang, Libertito Jun Feliciano, Christian Jerome Dampil, Lance Gian Cortez Asuncion, Marcelo Caliwag, Claret Vergara, Shannon Vergara, Janet Alfonso and family, Christine Vergara and family, Lilibet Aquino and family, Mika Reyes, Noka Reyes, Ami Sumang, Gloria Manliklik, Jairo and Jaira De Leon, Cynthia Cueva, Christian and Melifer Reyes, Joe Marinik Dao, Early and family, Leoncio Limjoco. Ipagkalam na sana ning Dios ing malagwang kapaldanan ding kapatad tamung masakit, di Senega Feliciano, Sheila Isip, Oliver Mendoza, Edwin Manalo, Minerva Ginto, Jam Siason, Claudia Viray, Luz Salas, Agnes Feliciano, Demetria Sumang, Oliver Sagum, Bruce Cortez, Rodel Pingul, Marvin Mangulabnan, Enrico Cabildo, Corazon Perez. Iyuli na la sana king kairian nang maligaya ding kaladua da ring kapatad tamung meangu na bie, di Joventino, Antonieta, Alice, Christopher, Kevin, Juliana, Angelina, Joel, Manuel Senior, Manuel Junior, Olimpia, Serafin, Jesus, Mario, Rogelio, Lamberto, Reynaldo, Bonifacio Senior, Milagros, Christian, Lucia, Rodolfo, Marcelino, Rona, Vicente, Guillerma, Winnie, Lawang, Magdalena, Veronica, Timoteo, Crison, Jennifer, Edgar, Constancia, Among Lucero, Bienvenido, Angela, Fernando, Prisciliano, Felipa, Estraton, Dionisia, Maria Luz, Margarita, Maria Consolacion, Luis, Maximina, Ronald, Marcelino, Erlinda, Onofre, Candido, Potenciana, Jose, Milagros, Angelito, George, Benjamin, Peña Francia, Fernando, Centula, Geminiano, Honesto, Pablo, Jovencio, Heinz, Honorata, Severino, Miluida, Dominica, Constancia, Verania, Maria Gleba, Aloysius, Clemente, Alejandria, Mario Deo, Primo Clemente, Demosthenes, Ian Kenneth, Rose Ginto, Casiano Reyes, king kayang 5th death anniversary, Valentino, Esperanza, Arsenio, Josefina, Oscar, Lolita, Felicissimo, Armanda, Rosalindo, Iluminada, Amador, Roel, Feliciano, Virginia, Feliciano Junior, Ireneo, Benjamina, Abdon, Belen, at ding anggang maldang kaladua king purgatorio. Ing pasibayu pu, mayap a yabak, atyu tamu pu king ka-12 aldo ning Domingo ning karaniwan a panaun, at antimurin pu kapiesta ning kekatang mal a patron, i San Luis Gonzaga. Ing manimuna pu king kekatamung banal a misa, i Reverend Father Raul de los Santos and Reverend Father Arnold Rivera. Kaluguran kung kapatad, inaus na katamu ning Ginu king aldo iti, ban purian ya at samban. Abe-abe tamu ngeni magkanta king dalit a pamuklat. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Happy fiesta pu kekatamu ngan. Good morning pu. Good morning pu, Among. Kaniti pung misa, pasalamat tamu king maganakang Dios king kayang grasya. Pangadi tala pu ring eganaganang pamilyang bibilug king kekatang parokya. Lalu na ne pu, itamu ngan asisimba keni, pangadi tala pu ring pamilya tamu. Father's Day pu ngeni, ne pu, please. Pangadi tala pu ring kekatang pengaring lalaki. Lalu na pu deng akarate keng bale a masakit. Sana pangadi tamu pu mipaldan la ngan at kumayap, ne pu. Deng pengaring lalaking atsu keng aliwang bansa, makipag-obra. Pangadi tala naman, ampo siyempre, retang pengari tamu atsu na king sumangid a bie. Sana mipainawa no ngan pu king kapayapan. Ba tamu pung matampang midaun kaniting pamipasalamat, itamu ngan, kilalanan tamu't sisian ing agawa tamung kasalanan. Aminan ku. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kanu nang Mariang kapilan man Virgen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, patawaran na katamu karing agawa tang kasalanan, idala na katamu king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. King pung katahimikan, aduan yu pu ing personal yung kapagnasan kaniting misa. O Ginu, pagkalub mu pu sana king parati kaming mikabanal a takut ampong lugud king malalagyu mu, uling ding matatatag a talakad king lugud mu, kapilan man antabayanan ampong panibalan la ning grasya mu. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kamaitungan ning Banal Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru nang propeta Jeremias. King panaun a ita, i Jeremias ngana, dakal la ring daramdaman kung manumis kanaku. Atyu ne naman ing pangilabutan da ring sabla. Isumbung taya, isuplung taya karing makikayupayan. Ding sablang sadya kung kakaluguran, inabangan da ing pangasaldak ku. Mekad, ayamuyut deng magkamali, ngarang sasabi, kanita ta ne pisaupan-saupan daigan at ganti tamu kaya. Dapot ing Ginu atyu king siping ku, anting gererong pitatakutan king labanan. Ding kalaban ku, mangaragsa la't mangaraig, mangapakarin ne la king kabiguan da. Kapilan man e makalingwan ing kamuran a miras karela. Dapot ika, Ginung mayupayang tutu, ikang manyalugsug king matulid, ikang makasuri king pusu ampon kaisipan. Paburen mung tangalan ku ing pamagbengansa mu karela, ampat keka ku peniwala ing piamanuan ku. Pasidalit kayu king Ginu, purian ye ing Ginu, uling linigtas ne bie ining taung kalulu. Linigtas ne karing gamat da ring mangarok a tau. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King degulan ning pakalulu mu, pakibatan mu ku, O Dios. King uli mu, inya malilibak ku, at king dine ku kakatmu. Mengari kung aliwang tau karing kapatad ku, metung a daywan karing anak nang ima ku. Mikakaluku ku king pamagmalasakit king bale mu, ing libak da ring maglibak keka daragpa kanaku. Aku naman, ini ing aduan ku keka, O Ginu, king panaun a mayapan mu, king degulan ning pakalulu mu, pakibatan mu ku, O Dios. pauli ning makaligtas mung pangaku. Makibat ka, O Ginu, uling malam ka pakalulu, king maragul mung lunus, balikdan mu ku. Ding maluka, tumula la potang tangalan da ita. Ding pusung magdulap king Dios, mibawi la. Uling ing Ginu makiramdam ya karing atyu king kalipitan. At ding talasuyu, e ra na la painggulutan king oras ning kasakitan da. Mipuri ya ing Ginu king banua at king labuad, king dayat malat, at karing sablang mabie lelangan a atyu kaya. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karin Roma. Ing kasalanan linub king yatu king kapamilatan ning katau, at ing kamatayan kayabe nang dinatang ning kasalanan na. Bilang bunga na niti, ing kamatayan mikalat king meto ketawan, uling ding sablang tau mikasala la. Atin nang kasalanan keti king yatu, malambat pang panaun bayu ya miyabie ing batas. Dapot, anti na ning ala pang batas kanita, inya e ya malyaring sandalian ing ninu pa man king pamikasala ya ing pamaglabag king batas. Makanyan man, manibat pa king panaun nang Adan angga king panaun nang Moises, miniral na ing kamatayan karing sablang tau, pati na karetang taung mikasala, e pauli ning pamaglabag king metung a kautusan, antimo itang kang Adan. I Adan larawan neng makapauna nitang metung a datang king paintungul a panaun. Dapot deting adua, e la tantung milulupa. Ing kalam a pigkalub ning Dios, e me abut pakilimpi, degulan ketang kasalanan nang Adan. Tutu pin, king ding dakal a tau mengamate la bunga ning kasalanan ning katau. Dapot lakwas tutu king ing grasya ning Dios a dinatang king kapamilatan ning katau, Jesucristo, miras mu naman karing dakal a tau, antimong metung a maglapo kalam a kusa nang pigkalub ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Espiritu ning katutuan a manibatan king Ibpa, iya ing munye patutu tungkul kanaku. Ikayu man, sukat kayung munye patutu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing 12, uli nita, e yu la pitatakutan ding tau. Nanu man ing makatakap, milantad, at ing balang lihim, mibulalag ya. Ing sasabian ku kekayu king maralumdum, sukat miyulitan king aldo masala. At ing dimdam yu king sitsit, sukat yung ikulait karing babo bubungan. E yu la pitatakutan ding makapate king katawan, dapot e re apate ing kaladua. Ing pitakutan yu yapin itang makapanyira king katawan at king kaladua king impyernu. E kayu wari makasaling aduang denas king alagang 10 sentimos? Makanyan man ing metung mu man karen, e ya malyaring manabu king gabun, nung e na kaburian ning kekong Ibpa. Inggil naman kekayu, pati na buak king buntuk yu makabilang. Anya e kayu tatakut. Maigit kayung mahalaga kesa karing dakal a denas. Inya ninuman ing pakilala king arapan da ring tau king kanaku ya, makanyan mu naman ing daptan ku para kaya king arapan na ning Ibpa ku karin banua. Dapot ninuman ing manyakwil kaku king arapan da ring tau, isakwil ke naman king arapan nang Ibpa ku karin banua. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Mayap a abak pu kekayu ngan. Mayap a abak pu, Among. Kumusta ko pu? Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Salamat pu. So, mumunan dili, pasalamatan tayu pu ing kekatamung kura paroko, i Among Bong, i Among Arnold, dati tamu pung kura, at kinumbira na kami keti, ban kanita, maski saguli mu, akayabe da kayu pu. Tambing ta pung munta keng Ebanghelyo, ibat pu kang San Mateo chapter 10, verses 26. Paulit-ulit, paganaka na, at sasabian na ning Ginu kekatamu, e kayu tatakut. Fear not. Ala kong dapat katakutan king bie. E mu pu keng bayung tipan ini, maski keng lumang tipan, ing Dios man, paulit-ulit sasabian na kareng inaus na, kareng pinili na, ya mu rin, ing parati nang paganaka. E kayu tatakut, ala kong dapat pitakutan. Pero balu tamu pu king bie tamu, e makanyan. Maralas tatakut tamu. Ing asawang babai, tatakut ya king asawang lalaki. Ing asawang lalaki, tatakut ya king katuangan. Ing katuangan, tatakut ya king anak. Ing anak, tatakut ya king asu. Ing asu, tatakut ya king kalupa nang asu. Ay, dakal ta pu kakatakutan. Ing Senado, tatakut ya king impeachment. Tatakut tamu kareng korap. Tatakut ta king madalumdum. Tatakut ta kareng multu, tatakut ta kareng marites, tatakut ta keng maparas. Ay, dakal ta pu katakutan keng bie tamu. So, siguru atin yang balu ing Ginu na e tamu balu. Nya paulit-ulit, paganaka, sasabian na kekatamu. Ay, pilang beses ini keng banal a tipan, sasabian ning Ginu, e ko sana tatakut. Fear not. Adwa pung bage, o atlu, hinggil kaniting takut. Mumuna pung dili, sabian da pu keng psychology, psikolohiya, ba meng alampasan ing takut mu, dapat pamalaguan me, dinan me lagyu, kadwa angkinan me, at katlu, paamu me. Sesen me. So, in English, ngara, for you to conquer our fears, You have to name them, you have to claim them, and you have to tame them. Name them. Pamanegon me ing takut mu, nanu talaga ing babie takut keka. Pota e na ka man tatakut king asawa mu talaga. Pota tatakut ka mu, potang mumuli kang bengi. Pota aliwa ing asawa mu ing katakutan mu, pota ing bisyu mung sasalikut yang katakutan mu. Ta makanyan, pota e na ka man tatakut karing, bali pu, ing peka number one fear da kanu reng tau, wa pin ing magsalita in public, makanini. Ay, atin ku pung anyang tuturu ku ring seminars sa mag-homilya, dala ku pu katedral, nakarakal sisimba, keta kung gulut makalukluk, akit ku la, kabang mag-homilya la, akit ku ring tuda, mangalgal lang talagang, e pu biru ing magsalitang keng publikung makanyan. So, nanu talagang kakatakutan mu? Potang katakutan mu, aliwa itang magsalita ka, potang katakutan mu, uling ala kang balu, potang ala kang, itang makanyan, name your fears. At potang apamilguan me, claim it. Ay, takut me ini, e ne takut ning sipi mung bale, e ne takut ning asawa mu, keka ining takut. Kaybat, e pu marok ing sabian yu keng kakaluguran yu. Sabian yu keng Dios ing takut yu. Keng makanyan a paralan, ditak-ditak, alampasan taya ing takut tamu. Basta't abanggit me ing takut mu, akilala me, akuentu me karing ninuman dapat sumaup keka, ay, magit pu 50% ning takut tamu, alampasan taya. Kadua pu, ating takut talagang e tamu agyu. Neng kai potang datang ya pu kekatamu, talagang matulala tamu, e ta makagalo, tang makanyan. At potang miras ing makanyan, ala pung aliwang agawa nune panibala yu king Dios. Panibala yu king Dios. Ating bage talagang e ta agyu, ating bage talagang, ay, ala tang agawa at ala tang akarapat. Kareta pung pinandit makanyan, ala nang mapalyaring gawan nune surrender na ka mu at panibala mu king Dios. Yan ang bala. Ay, sabian ku pu kekayu, anggang atin tang takut, mas maragul ya ing Dios kesa king takut tamu. Anggang atin tang problema, mas maragul ya ing Dios kesa nanuman problemang daralanan tamu. Anya, nung ala ta nang akarapat, pota pung feeling tamung itang dile, potang feeling tamung ala tang ayaw sopan, para sopan na katamu, maniwala ko pu, karin ya lalung atyu ing Dios. Mapalyaring e yu man panamdaman, mapalyaring e yu man aisip, pero isipan yu na, makananu yung alampasan ing takut yu nga ita, nung e na kayu sinopan ning Apung Ginu. So, reta pung pinandit na feeling tamung itamung dili, e ta na agyu, ala ta nang akarapat. Maus ko pu king Dios, talagang manalangin kayu. At maniwala ko pu, e na kayu paburen ning Apung Ginu. Potang makanyan nga ku pin pu, i Apung Ambu, kukwentu na pu kekami, anyang minuna ding inaus para maging obispu, tututul ya, tinakas ya, sinalikud ya. Pero ala yang akarapat, anggang inaus ne ning nuncio, sinabi na dapat ya maging obispu, ing gewa ku namu, Among, ngana, migpiak na ku mata, tinalan ku king Apung Ginu, and then I let go. Megi yang obispu, ngeni cardinal ne. Atandanan ku pu, minsan memasyal ku king Sagada. Tiki na ku pu ning tourist guide, inukyat na ku king metung a bunduk, ating falls, at nekasanting itang falls. Inukyat na ku king babo, ngana, "Sige, Father, jump," ngana. Ha, ngaku makanyan, jump, katas na. E mu balu nandasan mu lalam, pota ding batu talagang mengalgal ku. O, ning e na ku makaurung, adua lang babai rening gulut kung panayan da ku. So, talagang migpiak na ku mu, kaybat sige, linundag ku. Puk! Kaybat ku linundag, ngana kanaku ning tourist guide, "Among, manibat keng pitung bunduk, mararamdam ing gulisak mu," ngana. Pero ing kadugpa ku pu ketang falls lalam, ay, kasaka ku, Diyos ko, kanyaman pala. Kasuelu ku. Minukyat kung pasibayu, linundag ku, minukyat pasibayu, linundag ku. Balu yu pu, reng propeta keng Lumang Tipan, manibat kang Abraham, kang Isaiah, kang Jeremiah, ila ngan atin lang takut. Anyang inaus no ning Dios, sabi na kang Abraham, "Lakwan mu ing balen mu, tuki ka kanaku." "E pwede," ngana nang Abraham, "tatakut ku, bayu ya la." Ing propeta Jeremias, Isaiah, makanyan mu no, "Ginu, e ku agyu, anak ku pa, ala ku pwede." Angga keng Bayung Tipan, reng apostol, makanyan la, mitmu lang takut. Reng minunang Kristiano, makanyan mu naman, mitmu lang takut. Ing patron tamu i San Luis Gonzaga, kayanakan na pu. Ibat ya man keng makwaltang pamilya yan. Anyang inaus ne ning Dios, mitakutan ya, pero bandang tauli, migpaubaya la. Migpiak la mata, telan de gamat ing Dios, kaybat tinuki la. At ing disnan da, dakal a dakal a kapayapan ampong grasyang manaya para karela. Amen? Amen. Magkambyu tamu pung bagya. Father's Day pu ngeni. So, renggang tatang, anu, pwede na pung talakad denggang tatang? Sige, aku marine. Talakad denggang tatang, tatang. Tatang, alang tatang keni. Oreni mu, tatang, alang tatang. Okay, take a bow. Palakpakan tala pu ring tatang tamu. Palakpakan tala pu. Thank you pu. Salamat pu. Salamat. Pwede na ko pu lukluk. Pota ning regalu yu. Atin pung metung kasabian keng English, ngara, ngana, "The people who are most difficult to love are the people who need love most." Deng tau kanung masakit luguran, ila reng taung mangailangan lugud. Deng ima tamu, mayan lang luguran. Apu, anu sila kekatamu? Reng apu tamu, lolo tamu, mayan lang luguran. Deng kapatad tamu, makatula la, mayan lang luguran. Deng tatang, ilang masakit luguran. Uling striktu la, malangi la, e mu akasabi, tahimik la. Makanyan ku pu kanita kang tatang ku. Anggang bayung tau ku, inamun ke pang tumbukan i tatang ku, uling e ke aintindian. Ay, tipikal ya pung male chauvinist pig i tatang ku. Istung sinabi nang malutu ya, e ka makakontra, malutu ya, anggang e gana-gana, akakit da maputi ya. Istung sinabi nang makanyan, ay, e mu ne atu, e mu ne abaluk kanita, makanyan pin, anya, e ke kasundu kanita, e ke aintindian. Anya nang metua ku, karin ku pu ikit. Ba, i tatang ku, ngaku, kasipag na pala. Walu ke pung mikakapatad pegaral na, maski nanu mu ing obra na. Photographer ya mu pu kanita. Gustu yang milalabas, pero penikuanan nang magaral ke ngan, meyari ke ngan. Penikuanan nang luguran na ke ngan. Bandang tauli ku na mu pu ikit ita, sabi ku, i tatang ku, e ne man pala striktu, e ne man pala malangi, malugud ya naman, mayap ya naman. Anya kanita ke pa mu pu megumpisang liguran mu rin, mapna mu, e na tauli. Atin la naman takut den. You have to be gentle with them. You have to love them more. Uling mas kailangan de ing lugud. Amen? Amen. Tauli pung punto. Minsan ngana ning asawang babai keng asawa nang lalaki, "Sweetheart," ngana, "atin kung takut king bie, atin kung takut," ngana. Ngana ning lalaki, "Sweetheart," ngana, "embrace your fears. Kaulan mu ing takut mu." Ing gawa na ning babai, kinaul ne ining asawa na. Ya palang takut na. Anyway. Pali pu inyang anak-anak ku, balu nang Among Arnold ini. Palaban ku pu. At naku katapang. Ay, pelalung ya pung setu. E ku mikakunu, panyabyanan ke, anggang obispu ya kanaku. Pati reng mangatuang pari, ay, e ku magagwanta, panyabyanan ku. Politiku ya man, sabyanan ku la. Naku katapang, ala kung kakatakutan kanita. Talagang alang takut. Uling pung palaban ku, o ita, anggewa na ning Dios, dininan na ku pung stroke, dininan na kung atake keng pusu, ala kung akarapat, nune maghinahun ku. Ngeni pu, ya, tatalan ko pa rin deng panualan ku, pero e na ku pu makipate. Tahimik na ku, banayad na ku. Maili na ku mu potang atin lang pisasabian. E uling sinurrender ku, e uling sinuku ku. Pero balamu sasabian na ning Dios, "Loko, Raulan, mas importante ing payapa ka pilubluban. Wa, ala ka pa rin takut. Pero mas importante, ing payapa ka pilubluban. Amen. Talakad tamu pu ngeni, pasiag tamu ing kasalpantayanan tamu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamung mitmung tiwala king Ibpa tang atsu banua, bang malaya king sablang makapigil a takut, mikatetagan tamung bunga ning kasalpantayanan, bang atalakad ing kayang kayarian. Karing eganaga na pung panalangin at kayaduanan, ngaya pung makibat, Ginu, manalig ke keka. Ulitan tayu pu. Ginu, manalig ke keka. Para karing anggang ministru ning Santa Iglesia, ala la sanang takut mitmung katapatan, mipasiag karing amanu ning Ginu, manalangin ta king Ginu. Ginu, manalig ke keka. Para karing pamuntuk ning balen, manibala la sanang mitmung kalinisan, anti na ning nanumang makatakap milantad, at ing balang lihim mibulalag, manalangin ta king Ginu. Ginu, manalig ke keka. Para karing kapatad tamu a leko re king bie ra ing Dios, ganakan da sa king ing e mipapasiag kang Jesus arapan da ring tau, e na la naman ipasiag keya arapan nang Ibpa na, manalangin ta king Ginu. Ginu, manalig ke keka. Para kekatamung makatipun ngeni keti, mikabanal ta sanang takut king Dios, a makaparusa king kaladua't katawan king impyernu, manalangin ta king Ginu. Ginu, manalig ke keka. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, manalig ke keka. O Dios a Ibpa mi, pakiramdaman yu pu dening panalangin mi. Pagkalub yu pu, lalu na nung makakayap la kekami. Iti ngan pu aduan mi, king lagyu nang Kristo, Ginu mi. Amen. uli ning kekang kayapan, ikami ing alak a yampang mi keka, alak a ibat karing ubas, pipagalan ning tau, para kekami maging inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ba ing kekayu at kakung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. Manalangin tamu. Ginu, tanggapan mu pu reting kekeng ain, mananu pu sanang iting sakripisyu ning kapurian, padalisayan na ke pusu't kaisipan, gawan na keng parating masigasig sumuyu keka. Iti ngan pu aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Inyang mikasala la ring kekang anak at miparayu king siping mu, binalik mung pasibayu keka, kapamilatan ning daya ning Anak mung mapamintu, at ning upaya ning Banal mung Espiritu. Tinipun mu ring kekang anak king kekang balayan, bang maging metung la Ibpa, antimo nung makananu kayung metung, ika, ing bugtung mung Anak, at ing Banal Espiritu. Uli nita, kambe ring sablang koro ding anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Banal. Banal, banal. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalan pu mi, pabanalan mu deting ain ning banal mung Espiritu, ban para kekami, malyari na lang maging katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing kayang disipulos at ngana, tanggapan ye iti ikayu ngan, mangan kayu kaniti. Iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulos at ngana, tanggapan ye iti ikayu ngan, minum kayu kaniti. Oyni ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasiag taya pu ing misteryu ning kekatang kasalpantayanan. Nya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuamu, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya sa kang Kristo. Muna kambe ning kekaming Papa, i Pope Leo XIV, i Florentino kekaming Obispo, Apung Seto kekaming Emerito, i Among Bong kekaming Kura Paroko, at ding sablang pari. Ganakan mu la mu naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang pangasubling mie, at ding sablang meangu na bie, ding ganap mu sanang maligaya arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayabe nang San Luis a kekeng patulunan, at ding apostol, at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, pupurian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu karing amanu ning Talapangabus at inalkus ning banal nang turu, ngatamu ngan pung mangangas manalangin. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, parati keng mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king paitan nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu pu sana balikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayan ning kekang Iglesia, pamayapan me at bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan na pu ning Ginu, mantabi sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Pakitangan pu ngening mikakalugud tamu. Peace pu, kekatamu ngan. Peace pu. Nyo i Jesus, ing Kordero ning Dios, nyo ing milako ing kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas mi ya ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, isadsad na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, ngening mibayu kami sikanan king pamananggap mi king banal a katawan at kakamal-kamalan a daya ning Anak mu, panigapu mi king pakalulu mu king iting gagampanan ming maralas king mipnung katapatan. Pakinabangnan mi ya naman sana king piyu at ganap a kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king lagyu nang Kristo Ginu mi. Amen. Pasilukluk ko pu saglit. Viva San Luis! Viva! Mayap a abak pu kekayu ngan. Katimu pung kekatamung meging kaugalian bang e pu magpiesta, ating kayaduanan na pu ning kekatamung dating arsobispu, i Apung Setu, basta pu piesta, atin pung second collection para king seminaryu. Bang kanita, asusopan tala. Balu na pung Apung Raul yan, uling malambat ke pung meging professor seminaryu, na ning kay magkulangan pu king pamangailangan dang material deng pung seminarista. Na atin pung second collection, saktu ing kekatamung patulunan i San Luis, metung ya pung seminarista. E ya man pu meyari, pero dinau na ing sarili na anting alagad na ning Ginu. So, atin tamu pung second collection ngeni pu para pu keng seminaryu. Kadua na pu nita, next Sunday is our regular, balik tana pu keng regular schedules tamu na pu. Deng pung sponsors tamu for next Sunday regular mass, Barangay Santa Cruz Poblacion, Crusaders of the Holy Face of Jesus, Parish Youth Ministry, ampo pu reng kekatamung Ministry of Church Greeters and Collectors ne pu. Magpiesta ya pu ing San Juan Basa. At meging kaugalian tamu pu keng San Juan Basa, atin tamu pung libad keng pung ilug ne pu. Magumpisa ya pu pota ing karelang Triduum. Uli e ke pu apagmanobena, uling sasabe ya pu keng nobena nang Apung San Luis. So, atin pung Triduum, sige pu, mag-second collection tana. Atin la pung Triduum, magumpisa ya pu potang alas 3 ning kapanapun, kaybat nang Lunes, Martes, 5 o'clock in the afternoon pu. So, nung bisa kayu pung makipag-Triduum king San Juan Talapaminyag, deta pu reng schedules da. Piesta da pu is on Wednesday, metung la mu pu misa, tamung alas 8 ning abak, uling maglibad la pu. Neng kai mayaring libad ugtu na at deng tau mabasa na la. Na, nanu pung mahilig kayung makipangan babi, bisa kayung makipamias sa San Juan, magsadya ko pung mabasa. Mabisi na ka, pintiluan da ka pa. Bate ka pu malisangan ning harapan pu. So, deta pu ing schedules na ning San Juan. So, ini pu ing schedules tamu pa, keni kekatamu pung mamisa, atin pa pung 6:30, 8 o'clock, 9:30, panimunan na pu ning kekatamung arsobispu. Ampo pu itang alas 11 binyag at alas 5 misa itang kapanapun, English Mass ya pu. Mekapagpagawa kami pung imahe nang San Luis. At iyo pu keta, atin pung bisa kayung maglimus, i-bless ku la pu, potang kai kayari na nita, kauli yu pu keng bale, kabit ye pu keng altar yu, panindi ye pung kandila. Paburen yeng makasindi pati ngapun, antimong kayaduanan tamung grasya keng saup nang San Luis a ibat king Dios ne pu. At balu tamu itang kayang kalinisan, itang kayang sabi na pu ning kuwentu, kelan kasalanan, uling talagang dinaun na ing sarili na king kayang kayanakan para king Dios, na sana maging inspirasyun para kekatamu ne pu. Katataulian pu, pasalamatan tala pu reng kekatamung migbisa for the 5 o'clock mass, ne. Ing pung kekatamung homilist, professor ya pu dati seminaryo, ngeni pu migpainawa ne, uling me-bypass ya ne pu, mengasakit-sakit ya pu, pero mas buri na pung painawa ne pamu keng pressure na ning parish life. Ngeni pu papasyalan na la na reng parokya. Na makonsuelu ku pu, antimanu text na kanaku, Mong, kaku la reng aduang misa. 5 and 6:30. At least, e na ku mamroblema, ngaku pin. E, Domingo pu kasi, nung e mu sa Domingo, first mass ta pa mu, tagsa no reng pari. Most siguru pu next year kanyan, uling Lunes, day off mi pa mung pari. Adakal tamu pu maging bisitang pari kanita. Ngeni pu, dimut la mu, uling na nitang atin la pung parokya. Napin matutula ku. Ing parish priest na ning Lubao, atyu king parokya nang San Luis. Likwan ne ing parokya na para magmisa pu kekatamu. Ing pung parish priest na ning Lubao ngeni, ning kabalenan ne pu, a kasalukuyan pung payayus da, minuli ya rugu San Luis uling dati taya pung meging parish priest, pelitan na pung Among Nick, ne pu, kaybat pelitan ne pu i Among Fer. Sukubam ne, kay ya na pu, kay ya pung Nick, kay aku. Pasalamatan taya pu, dinan neng panaun, andyang aldo Domingo, ing kayang meging parokyano dati, i Among San Luis, palakpakan taya pu ing celebrant tamu, i Apung Arnold, at ing homilist tamu, i Among Raul de los Santos. Ne pu. Talakad tamu pu ngeni, atiu la pu retang imahen keta lele na pu ning Santo Entierro, ne pu, reta pung bisang maglimus. At aduan tamu pu ing masusing bendisyun da pu reng kekatamung aduang pari. Malyari pung deng pengari lalaki, lumapit ko pu keni king altar, para ko pung a-bless. Gana-gana pung pengaring lalaki, ana. Father's Day pu ngeni, please. Lalu na pu reng atyu kelual. Ana pu. Aduan tamu pu ing bendisyun ning Apung Ginu. Bless ku la mu pu niyan. Manalangin tamu. Papurian da ko pu't pasalamatan, Ginu, uli na pu ning kekayung lingap, ning kekayung lugud at pakamal kekami, lalu na pu karing pengari ming lalaki. Atyu la pu arapan yu, manyawad kasaupan at bendisyun. Bendisyunan ye pu ing balang metung karela, Ginu. Dinan yu pu sanang masanting pamikakatawan para king kasuyuan. Ilaut yu pu king nanumang marok, nanumang sagkul, nanumang sakit. Maging pilimbawan la ngan pu sana king bie ganaka, kababan lub at kabanalan king kekeng parokya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Amen. Pwede pung makilabas, basta rin tamu keng gulut. God bless pu, God bless pu, God bless pu, God bless pu, God bless. God bless, God bless. God bless, God bless pu, God bless. Thank you pu, thank you pu. Palakpakan tala pu reng pengari tamung lalaki, ano. Mayap a oras pu kekayu ngan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kata ngan pu ning malugud a Dios, Ibpa, Anak, at Espiritu Banal. Amen. Ayampang tana iting misa, ume ko ngan pu king kapayapan. Salamat king Dios.